tentera darat sedia sertai sebarang misi pengaman termasuk ke Gaza. Wow. This is actually satu berita yang Pusat Kawalan Sumut Nusantara SNCC mengesahkan seramai 23 delegasi Malaysia ditahan pasukan pertahanan Israel atau IDF. Dan saya menganggap geng diorang ini tak gagal, sama sekali tidak gagal, karena diorang dah berjaya geng, berjaya buka mata satu dunia yang puak-puak Israel ya, memang pengganas ya. I have been abducted and taken against my will by Israel force. Ya Allah. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent, and fully in compliance with international law. Saya merayu dengan penuh sega kepada kerajaan Malaysia, khususnya Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, untuk menuntut pembebasan saya serta-merta dan tanpa syarat. Masih bisa tersenyum ini Bang Muhammad bin Abdullah geng. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai rek, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, up to date dari kejadian kemarin ya, tentara Israel menahan beberapa aktivis ya dari berbagai negara, salah satunya adalah dari negara Malaysia geng ya. Dan di Instagram itu ada banyak sekali geng ya kawan-kawan yang mengirimkan beberapa link video ya. Ada Stephen L. Sulang, oke, di sepertinya ada satu demonstrasi geng. Ada juga Bang Mustaki Muhammad Ripin ya. Wah, ini video dari Kapten Riz Hamid ini. Keadaan semakin tegang, Panglima bersuara ATM bakal ke Gaza. Wow, ATM nak hantar misi ke Gaza, mohon diriik insya Allah. Lalu tidak hanya itu geng, ada juga Bang Izul Natsmi ya, Israel dakwa akan hantar pulang aktivis ya. Oke, jadi memang menurut beritanya geng ya, Israel akan hantar pulang aktivis flotila ke Eropa ini geng. Tapi nggak tahulah itu bila dan kapan ya. Dan ini juga ada video dari Ifah Ghani juga geng ya. Lalu ada juga Bang Izam Ilham geng, dia kirimkan video yang sama juga ya, ATM nak hantar misi ke Gaza, video dari Kapten Riz Hamid geng. Dan ada juga Yakob Muhammad Yasan ya, SOS Live ya. Kemarin sempat kita lihat ya seperti apa videonya geng ya. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama geng seperti apa videonya geng ya. Ini adalah informasi yang berkembang itu apa saja, kita akan lihat bersama-sama. Dan oke, sebiasanya sebelum kita mulai video ini, yang segera mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu geng. Oke, ini ada berita dari Buletin 9, kita akan coba lihat bersama-sama geng seperti apa beritanya ini ya. Lapor saluran berita CNN, Kementerian Luar Israel mengesahkan akan menghantar pulang aktivis global Sumut Flotilla JSF yang ditahan oleh tentera lautnya. Menurut kementerian itu di laman X, beberapa kapal JSF telah dihentikan dengan selamat dan semua aktivis tersebut akan menjalani prosedur pengusiran ke Eropah. Okey. Ya, ini Kenyataan itu dibuat selepas aktivis iklim Sweden, Greta Thunberg dan beberapa aktivis lain yang menyertai flotila ke Gaza ditahan oleh tentera pengganas Israel. JSF menyifatkan tindakan pengganas Israel memintas kapal-kapalnya sebagai serangan haram ke atas misi kemanusiaan tidak bersenjata. Rejim Israel bagaimanapun menuduh mereka kononnya tidak berminat untuk menyampaikan bantuan tetapi mahu mencetuskan provokasi. JSF turut menyeru kerajaan dan institusi antarabangsa untuk menuntut keselamatan dan pembebasan segera aktivis yang ditahan. Secara keseluruhan, konvoi JSF merangkumi kira-kira 45 kapal, termasuk kapal pemerhati dan pengiring, memulakan pelayaran ke Gaza bulan lalu. Tentera Laut Israel mula melakukan pemintasan pada Rabu selepas memberi amaran kepada aktivis supaya tidak memasuki perairan yang didakwa berada di bawah kepungan mereka. Terdahulu, pasukan keselamatan Israel menahan lebih 200 aktivis yang menyertai konvoi global Sumut Flotilla JSF dalam usaha menembusi sekatan maritim ke Gaza. Aktivis yang ditahan berasal dari sekurang-kurangnya 37 negara termasuk Sweden, Brazil, Perancis dan Malaysia.
operasi pembintasan bermula lewat malam semalam apabila tentera laut Israel menyerbu beberapa kapal dalam flotila yang membawa bantuan kemanusiaan ke Gaza. Antara yang ditahan termasuk tokoh terkenal seperti aktivis alam sekitar Greta Thunberg dan ahli Parlimen Eropah Emma Forau yang berada di atas kapal Madeline dan Alma ketika diserbu. Menurut jurucakap tentera laut Israel, kesemua aktivis yang ditahan dibawa ke pelabuhan Israel untuk proses pengusiran sambil menegaskan bahawa flotila itu telah melanggar zon sekatan yang ditetapkan. Pihak berkuasa Israel turut mendakwa kononnya beberapa peserta mempunyai kaitan dengan kumpulan pelampau, dakwaan yang dinafikan sekeras-kerasnya oleh penganjur flotila. GSF adalah misi maritim terbesar ke Gaza dalam beberapa tahun, membabitkan lebih 50 buah kapal dan lebih 500 aktivis dari seluruh dunia. Misi ini bertujuan menghantar bekalan makanan, ubat-ubatan dan mesej solidariti kepada rakyat Palestin yang berdepan krisis kemanusiaan akibat konflik dan sekatan berpanjangan. Ya Allah. Penganjur flotila menyifatkan tindakan pengganas Israel itu sebagai pencabulan undang-undang antarabangsa dan menyeru masyarakat antarabangsa global supaya bertindak balas. Beberapa negara termasuk Colombia, Venezuela dan Turki telah menyuarakan kecaman terhadap tindakan pengganas Israel itu dan menuntut pembebasan segera semua aktivis yang ditahan. Ya. Sejurus selepas tindakan tentera laut Israel memintas konvoi global Sumut Flotilla yang membawa bantuan kemanusiaan menuju ke Gaza, ribuan penunjuk perasaan di Itali segera membanjiri jalan-jalan utama di Rom membantah tindakan Israel itu. Demonstrasi besar-besaran itu turut menyahut seruan Kesatuan Sekerja Utama Itali untuk melancarkan mogok umum esok. Mantap ini. Para penunjuk perasaan membawa sepanduk dan melaungkan slogan Solidariti bersama rakyat Palestin sambil mengecam tindakan pengganas Israel yang disifatkan sebagai pencabulan hak asasi dan undang-undang kemanusiaan antarabangsa. Flotila bantuan tersebut dilaporkan membawa bekalan perubatan dan makanan untuk penduduk Gaza yang terjejas akibat konflik berterusan. Beberapa kesatuan sekerja Itali turut menyatakan sokongan terhadap demonstrasi tersebut dengan menyifatkan tindakan pengganas Israel sebagai tidak berperi kemanusiaan dan menyeru kerajaan Itali serta Kesatuan Eropah agar mengambil pendirian lebih tegas terhadap pencerobohan tersebut. Menurut penganjur, demonstrasi di Rom merupakan sebahagian daripada gerakan solidariti global yang semakin berkembang dengan protes serupa dijangka berlangsung di beberapa bandar utama Eropah termasuk Paris, Berlin dan Madrid. Pihak berkuasa Itali mengawal ketat perhimpunan tersebut namun suasana kekal aman dan tertib. Jurucakap polis menyatakan bahawa tiada insiden besar dilaporkan setakat ini. Tindakan pengganas Israel terhadap flotila bantuan ke Gaza telah mencetuskan kecaman antarabangsa termasuk daripada Pertubuhan Hak Asasi Manusia dan Badan Kemanusiaan yang menuntut akses tanpa halangan kepada wilayah yang terjejas. Aku malah respect dengan orang Eropah yang bukan Muslim, geng ya. Mereka bersemangat tuntut keadilan untuk rakyat Gaza. Sedangkan ada lagi yang segelintir rakyat Indonesia ataupun saya lihat di ruang komentar rakyat Malaysia ya segelintir yang menyalahkan aktivis ya, aktivis flotila. Lu ngapain ke sana juga? Ada rakyat Indonesia atau rakyat Malaysia yang perlu dibantu juga daripada lu ke sana jauh-jauh ngapain? Astagfirullahaladzim, ya Allah. So tapi memang betul lah geng apa yang dikatakan oleh berita dari Buletin TV 9 geng ya. So mereka ini ya yang menahan aktivis ya yang mewakili 37 negara. Ini bukan IDF ya, bukan askar. Ini pengganas, memang betul, saya setuju geng ya. Astagfirullahaladzim. Oke, berita dari Buletin 9 sudah kita lihat geng ya. Dan ini juga ada beberapa berita geng yang sempat saya lihat di Instagram ya, yaitu dari Busco ini. Nah ini juga ada satu berita yang lucu juga ya. Dan sekaligus kita agak sedikit bertepuk tangan lah ya untuk Reebok geng. Reebok meminta logo mereka dihapus dari jersey timnas Israel. Berarti ini sama dengan Israel musuh dunia geng sebenarnya geng ya itu ya. Jadi beberapa negara-negara ini sudah mulai menampakkan ketidaksukaan dengan Israel geng ya. Oke. Ada beberapa informasi lagi geng ya yang saya kutip dari Instagram Hot FM. Aku cukup terkejut geng, ternyata tidak hanya 13 orang geng ya, tapi ada beberapa rakyat Malaysia yang ternyata cukup banyak geng
yang sampai saat ini ya ditahan, geng ya. Dan menurut informasi ya, Pusat Kawalan Sumut Nusantara SNCC mengesahkan seramai 23 delegasi Malaysia ditahan pasukan pertahanan Israel atau IDF ya, selepas kapal mereka dipintas di perairan Mediterranean ya, berhampiran dengan Gaza petang kemarin, geng ya. Ada banyak ternyata. Nah ini, ingatkan hanya 13 orang, geng. Ternyata lebih banyak lagi, geng. Ya Allah. Ini nih, ada Zulaidil tadi sempat kemarin sudah kita lihat ya. Ada Bang Musa juga, ada Ilya Balkis ya, ada Rusdi Ramli, ada juga Zulfadli, Muaz Zainal, ada Haikal Abdullah, ada Kak Zizi Kirana juga, ada Denis Nazram tadi sudah kita lihat kemarin, geng ya. Denis Nazram, ada juga Kak Farahli juga kemarin sudah kita lihat. Heliza Helmi, ada Haswani Helmi ya, ada Muhammad Haris, ini baru nih aku baru tahu nih. Ada Haikal Zulkifli, ada Taufik Razif ya. Lalu ada juga Rahmat Ihsan, ada Muhammad Asnawi, ada juga Nur Rasman Ishak, ada juga Nur Helmi Abgani, Razali Awang, ada banyak, geng. Ada Ardel Aryana ya, ada Zra ZRA, ini siapa nih? Zra. Ada juga Muhammad Abdullah, geng. Dan oke, ini dia Global Sumut Flotilla, kapal yang telah dipintas Israel setakat ini ya. Jadi ada kapal Alma yang berisikan 3 orang warga negara Malaysia dan juga beberapa warga negara yang lain. Ada kapal Sirius ya, terdiri dari 4 warga negara Malaysia dengan beberapa warga negara yang lain juga. Ada kapal Hyuga, hanya ada Kazizi, geng, di sini, geng ya. Untuk warga negara Malaysia, yang lainnya mungkin negara-negara yang lain ya, yang ikut melakukan bantuan juga ya, yang berangkat sebagai aktivis. Lalu ada kapal Grande Blue, 2 warga negara Malaysia, geng, Denis Nazram dan juga Kak Farahli. Dan kapal Hayo di sini sepertinya adik-beradik ini, Hiliza Helmi dan juga Haswani Helmi. Lalu ada juga kapal Free Willy ya, 3 warga Malaysia, Taufik Razik, Muhammad Haris, ada Haikal Zulkifli. Dan yang lainnya ini kapal Estrella J. Manuel, ada 4 warga negara Malaysia, yaitu Rahmat Ihsan, Muhammad Asmawi, ada juga Nur Rasman Ishak dan juga Nur Helmi Abdul Ghani maybe ya. Nah, ada lagi nih, geng, kapal Mikeno nih, 1 warga negara Malaysia, ada Kak Ardel. Lalu kapal Fair Lady ya, 2 warga negara Malaysia. Lalu kapal Inana, ada 1 warga Malaysia yaitu Bang Razali Awang, geng. Salut ya dengan insan-insan hebat dan berani ini, geng. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi semua aktivis dan saudara kita yang ada di Gaza, geng ya. Dan saya menganggap, geng, diorang ini tak gagal, sama sekali tidak gagal, karena diorang udah berjaya, geng. Berjaya buka mata satu dunia yang puak-puak Israel ya, memang pengganas ya. Itu, geng. Jadi misi GSF ini tidak gagal. Mereka berjaya membangkitkan jiwa dan mata rakyat seluruh dunia untuk tengok perangai-perangai dari Israel laknatullah ini, geng ya. Nah, I am a citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israel force. ya Allah. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent, and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysian government, especially Yang Amat Berhormat Perdana Menteri of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Oke, berarti yang dimaksud ZRA tadi mungkin ini, geng ya. Ya, ada Bang Zainal Rashid Awang. ZZRA ini tadi, geng ya. Ya Allah, terima kasih Tuhan ya. Jasa Tuhan membuka mata lebih ramai umat manusia tentang Palestina, Tuhan ya. Luar biasa. Dan ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad bin Abdullah. Saya merupakan warga negara Malaysia. Jika anda sedang menonton video ini, itu bermakna saya telah diculik dan dibawa secara paksa oleh tentera Israel. Ya Misi Allah. kemanusiaan kami adalah aman, tanpa kekerasan dan dengan sepenuhnya mematuhi undang-undang antarabangsa. Saya merayu dengan penuh segera kepada kerajaan Malaysia, khususnya Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, untuk
menuntut pembebasan saya serta-merta dan tanpa syarat. Masih bisa tersenyum ini Bang Muhammad bin Abdullah, geng. Aku cukup terkejut. Ini real suaranya begini, geng ya. Oke, ingatkan efek suara tadi, geng ya. Aku tidak bisa membayangkan, geng, seandainya ini beberapa aktivis Malaysia ini ya kena tangkap. Coba tengok paspor Malaysia ini kan di sebalik itu kan semua negara berlaku terkecuali Israel. Saya tidak bisa membayangkan ekspresi ya, gambar muka para puak-puak Zionis itu gimana, geng. What the bisa dikunjungi seluruh negara kecuali ada kan, geng ya, di paspor Malaysia, geng, kecuali Israel ya, karena Malaysia pun sama sekali tidak mengakui Israel itu ada negara, geng ya. Jadi ngapain dikunjungi kan? Oke, ini satu berita dari Hot FM, geng. Sebenarnya ada banyak, geng. Dan ini juga ada lagi, geng ya, video dari Sumut Flotilla terkini, video Musa Nuwair yang direkam sebelum kapal dinaikinya dirampas dan beliau ditahan. Oke, coba kita lihat, geng. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jika kalian dapat nonton video ini, makna saya sudah pun ditahan secara tidak sah oleh tentera penjajah. Saya suka untuk ingatkan kepada kalian yang berada di Malaysia atau di mana sahaja, insya-Allah kami sudah bersedia dengan segala kemungkinan ini. Kami sudah jangka apa yang akan berlaku, tapi kami hanya nak minta kalian untuk terus doakan kami, kerana kami tidak akan sentuh sebarang makanan atau minuman yang diberikan. InsyaAllah moga Allah beri kami kekenyangan. Dan juga teruskan bercakap tentang Palestin, teruskan bercakap tentang Gaza. Jangan dengan sebab kami ditahan, cerita Gaza dan cerita tentang Palestin didiamkan ataupun terus tidak ada orang langsung bercakap tentang mereka. Mereka adalah orang yang diserang, mereka adalah orang-orang yang memerlukan sokongan kita. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, ya Allah. Oke, geng. Itu tadi ya beberapa video yang sudah kita lihat dari Hot FM Instagram official, geng ya. Dan oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa ulasan dari Kapten Riz Hamid ya tentang perkara ini. Dan tajuknya adalah ATM nak hantar misi ke Gaza. Serius? Oke lah, geng, kita coba untuk melihat bersama-sama, geng ya, seperti apa video dari Kapten Riz Hamid, karena memang sudah banyak juga yang request ya dari di Instagram, geng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa hal korang? Selamat kembali ke dalam channel YouTube Rais Hamid Aris TV. Masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Patani dan juga Filipina. Rais Hamid, apa hal korang? Check it out now. Ya, berabadu, let's go. Come on, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Sorry, aku dah banyak hari tak buat video. Batuk, sakit tekak, sampai suara pun tak apa nak keluar pun. Jadi video aku untuk kali ni, besok, lusa, mungkin ada 2-3 hari aku akan cover balik isu-isu yang dah lepas. Suka hati akulah, aku punya channel. Hari ni aku nak bagi reaction sebab ramai orang minta pun. Ada satu berita keluaran 25 hari bulan 9. Kenyataan daripada Panglima Tentera Darat iaitu yang berbahagia Jeneral Tan Sri Muhammad Hafizuddin Jantan. Katanya dekat sini, Tentera Darat sedia sertai sebarang misi pengaman termasuk ke Gaza. Wow. This is actually satu berita yang aku rasa ramai rakyat Malaysia tunggu, tertanya-tanya. Bila lagi Malaysia nak hantar misi pengaman, okay, especially dekat tempat bergolak tu lah. Aku baca sikit kenyataan daripada Parlimen Tentera Darat supaya ada yang tak salah faham. Katanya dekat sini, bagaimanapun berkata sebarang pelibatan akan bergantung kepada keputusan kerajaan serta penilaian mengenai keberkesanan serta tahap keselamatan misi berkenaan. Macam itulah. Penilaian itu akan dibuat oleh kerajaan, termasuklah Kementerian Luar dan Markas Angkatan bersama. Sebab bila kita nak hantar misi pengaman ni bukannya satu keputusan daripada seorang sahajalah. Dia kena kolektif punya decision lah. Sebab ini bukan benda main-main. Berita ni yang aku baca dekat Facebook dapat reaction gelak 1,200 orang.
Kenapa? Di antara komen-komen yang aku tengok dekat sini, dia cakap sepadan negara pun bocor. Macam mana tu? Ada yang cakap tak payahlah, negara sendiri tak dijaga. Nah ini. Ada yang komen, cari dulu anak buah yang hilau di Pulau Mataking. Ada pula yang kaitkan, jangan lupa tolong jaga hutan simpan di Raub tu. Alright. Dia macam hampir-hampir sama lah geng dengan apa yang terjadi di Indonesia ya. Jadi memang ada beberapa netizen yang kadang aku tak habis pikir lah geng ya. Mereka bisa-bisanya berkomentar seperti itu. Baby, ini bukan masalah agama. Sekali lagi, ini bukan masalah agama ya, tapi ini adalah masalah kemanusiaan ya. Orang-orang Eropa ada banyak geng di luar sana ya, meskipun non muslim, mereka berteriak free Palestine, free Palestine. Tapi yang ada di negara kita geng ya, Indonesia dan Malaysia, ada segelintir orang-orang yang bodoh seperti itu geng. Astagfirullahaladzim. Oke, next. macam ni. Sebelum tu kita doakan keselamatan untuk Sumut Fortila, yang kapal ramai-ramai daripada pelbagai negara yang pergi hantar bantuan untuk ke Gaza tu. Semoga dipermudahkan. Sekarang pun rasanya dah sampai tahap-tahap yang sangat-sangat genting. So kita doakan keselamatan untuk diorang. Okey, so penjelasan aku kalau korang nak tahu yang mana tongong-tongong ni kan, ini bukan kali pertama ATM nak hantar misi pengaman, okey? Macam yang korang tengoklah sebelum ni ada dekat Kongo, lepas tu Somalia, lepas tu Bosnia, even dekat Kemboja. Dan yang aku tak faham, rakyat Malaysia ni apa yang kau nak? First yang komen-komen macam ni, confirm kau duduk rumah main telur, tak pernah berjasa kepada negara. Sebelum ni bila Malaysia tak ada bunyi-bunyi nak hantar pasukan tentera untuk sertai mana-mana misi pengaman yang melibatkan Gaza, tebing barat dan sebagainya, semua bising. Kutuk kata askar kita penakut, itu penakut, kita tak prihatin terhadap nasib penduduk dekat Gaza dan sebagainya. And then bila kali ni ada bunyi-bunyi kata nak hantar, korang juga yang terpaling bising. Itulah, Raub lah, negara sendirilah, sepadan sendirilah. Mungkin orang-orang yang komen macam ni dia tergolong dalam yang 8,200 macam Abang ZRA bagi tahu tu kan. Ataupun korang ni memang tak prihatin langsung tentang apa yang jadi dekat sana. Ataupun korang ni setakat keyboard warrior yang tak ada kerja, mungkin tak tahulah, ditinggalkan ibu dan bapa tepi tong sampah ke, tak buat apa-apa, sekadar mampu berkata-kata yang buat orang sakit hati. Misi pengaman ni bukan saja nak menunjukkan kita ni function dekat dalam negara kita, tapi function juga dalam misi-misi nak mengekalkan keamanan di seluruh dunia. Sebab ATM kita memang hebat. Tahniah kepada secara khususnya Tentera Darat Malaysia melalui Panglima Tentera Darat, dan secara umumnya kepada ATM, sebab ada niat ataupun ada teringin okey, nak bantu apa yang terjadi dekat sebelah sana tu. Sebab kita tengok bukan sahaja Malaysia saja yang konsisten dalam mempertahankan apa yang terjadi di sana, tapi dah semakin ramai satu dunia sekarang dah mula buka suara lantang mempertahankan apa yang sepatutnya dipertahankan. Aku boleh cakap macam tu je. Aku harap supaya mungkin ini just cadangan lah, buka juga peluang ni kepada bukan sahaja Angkatan Tetap, tapi pasukan simpanan, reserve, wataniah, dan juga kalau ada rakyat Malaysia yang nak sertai misi pengaman ni. Cuma kena test dululah kan, kena latih dulu, buka charter dan sebagainya. Kadang-kadang diorang ni sebab suka main senapang je, seronok-seronok. Sebab tu juga kena brainwash sikit, kena train sikit diorang punya mental. Kau pergi untuk apa? Bukan sebab kau nak upload dekat TikTok, nak flag apa semua, sebab nak dapat banyak like, dapat banyak follower. Jadi kita tunggu update yang seterusnya, dan aku doakan supaya perancangan ini berjaya, dan insyaAllah kita akan menjadi di antara negara yang akan terus berjuang mempertahankan dekat sebelah sana. Kalau korang suka dengan video ni, bolehlah share. Mantap. So ini jadi masih plan ya, masih dalam perencanaan ATM nak hantar misi ke Gaza. Seandainya PMX atau siapapun itu ya, orang-orang di atas memang menyetujui untuk berangkat, maka berangkatlah geng ya. So itulah geng, kita bicara tentang pasal komen-komen buruk. Nah, yang komen-komen buruk dan negatif itu biasanya lambang kepada mentaliti mereka sendiri geng ya. Ya itulah mereka. So orang-orang yang komen-komen yang bukan-bukan, yang buruk-buruk itu tak bersyukur geng, dapat makan sedap di negara sendiri. Komen aja lebih-lebih geng ya. Kalau hantar betul pergi ke sana ya belum tentu ya, auto kecut.
Iya kan geng, yang kita ini hari-hari makan, wow sedap-sedap. Terbayang nggak saudara kita yang ada di sana itu seperti apa makannya geng ya? Aduh, ya apapun kita doakan geng, semoga baik-baik saja kepada semua orang-orang yang terlibat dalam misi kemanusiaan di Gaza ini geng ya. Semoga dipermudah segala urusannya geng ya. Kita akan tetap up to date, insya Allah nanti geng ya. Nggak tahu, kita akan coba nanti, insya Allah akan saya coba untuk up to date lagi ya. Para aktivis ya, dengar-dengarnya nanti akan dipulangkan ke Eropa ya. Semoga aja seperti itu. Tapi itulah masih tertanya-tanya besar ya. Saya tidak bisa membayangkan seandainya pasukan Israel itu ketika melihat paspor Malaysia apa yang dia lakukan geng. Itu yang agak saya takut ya. Tapi itulah, kalau orang sudah pergi ke sana melakukan misi bantuan, berarti itu artinya mereka sudah siap untuk mati geng. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oke geng, ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Mantap, luar biasa keberanian dari saudara kita yang melakukan misi kemanusiaan di sana geng. Semoga diberi kemudahan, geng ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari dalam video sama dari video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong mau dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love Indonesia, we love Palestine. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bye bye geng.